Te i nuntakna hi nawn lo in ah, nangma nong piak nuntakna tui ka dawn man un, nangma nuntakna, nangma i lunggulhna, nangma i theihnate ka nuntakna sung uah hong luangin hong phul in ah nuntakpih in. Topa Pasian aw, nangma sung luang masa leh leitung lunghihmawhnate ah dangtak nawn lo dingin mimal khat ciat hong siam in ah thupha hong pia ta in ci-in kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, pawlpi Tedim Baptist Church Yangon ci-in ah 1997 kum a kipanin nong kalsuanpihna thupha nong piaknate, kum 18 nong kalsuanpihnate hangin zong na thupha nangma lam lahna le lampinate hangin lungdam thu kong ko hi. Pawlpi kem tuucing sia siamahte thupha hong pia inla, nangma kiang pai Kha Siangtho lam lahna tawh tuute kha an gilvahna a pia zo ding le a kitangsamte lamkhialte lamhilhin a pu. I siana ding thungetna neih ma-in ah tawmkhat, ka mai-ah speaker ah kong ngaih ciangin ah hong pau dingin ah maisak. Kei Makui ah ka na om leh kum khat val in ah Makui ngam thu i theihsa mah bangin ah i pawlpi in zong nanmau mission sem ding cih dan kong khat, ngenna omna tungtawn ah Makui ngam khuasung, Makui ngam sung tengah Pasian nasem eimau sung teng mah hi, ei Tedim kampau sungah a tamzaw na om khin hi. Amaute pen a kikhelna tungtawn a na sem in ah, buai ngah in ah, Doctor buai ngah in ah, Lai Siangtho sang kah in ah cih hi lo in ah, kua in kha sung hong pia ding cih ngaihsutna lungmuanna tawh hi lo in, a na bing seh mawk pawlkhat a na om hi. Tua i tungtawn ah Topa in zang in ah, nasepna tampite gualzawhna na nei hi. Tua hi in ah, hia lai-a om teng kimuh ciangin ah bang kilunglut pen hiam cih leh, eimau mahmah, eimau mahmah cih ciangin ah ei Tedim kampaute mah Pasian in ah hong zang nuam hi a kici a, minam deidanna hi lo in ah tua lunggulh in ah kici liang hi. Tua ahih manin ah tua mun ah nasem dingin ah nanmau kua hi ta leh Makui tai tua sung tengah nasem dingin mi tampi a kisapna mun ah ei pawlpi, ei kampau sung panin Topa in hong teel khin hi. Tua manin ah tua munte thungetna ah na na phawk un. Hia lai mun a om siate, upate in ah hong lunggulh mahmah hi cih thu pen hong theisak nuam ing. Eimau mahmah in i sep kul ding hi ci-in ah amau i upna le sanna le ki-apna ahi hi. Tua thu hong ngen tuan nuam ka hi hi. Mission i cih ciangin ah a Kawl, a Mangkam pian in ken tel ing in ah, Joshua khat, The Mission a cih khat ka etna sungah mihing li le nga in ah, a ngalte, tazian, tabuk tampi omnate va sim in ah va zo hi. Tua mah bangin ah ei mission nasepna zong tua bangin ah i gualzawhna ding hi ding hi ci-in ka muang hi. Tua ahih manin ah tuni-in zong ei pawlpi in ah mission nasepna i sepnate ah nakpi takin ah mun tampite ah a zozo dingin ah Topa in hong sanna dingin ah i sum i paite banah thungetna hun ah hi zongin ah bek dong lo in ah i mihing mahmah in ah ki-apna i neih ding Topa in hong lunggulh lua mahmah ding hi ci-in ah ka lamen hi. Bang hang hiam cih leh tengah kong ngen Makui tai sungah i siate pen amau laitan nei zong ki-om khol lo hi. Yathu nei zong ki-om khol lo hi. Sum le pai nei zong om lo hi. Lai Siangtho sang kah zong om khol lo hi. A sep kawmkawm in amau ki-itna, ki-apna tungtawn ah na a sem ahih manin ah, tuni-in ah i pawlpi sungah Lai Siangtho sang awng bangzah pha a, buai ngah bangzah pha a, ki-en le hang Pasian nasem dingin ah a paikhia thei dingin ah tampi ki-om ding hi ci-in ah i mu ding hi. Tua hi a, tua mun pan a, mun tuamtuamte zong tampi om in ah, a hiang in ah kei tunna mun le kei theihna mun hong ngenkhia ka hi hi. Tua munah Lai Siangtho sang hong kisam a, Lai Siangtho sang hong Doctor Boih khat bang Makui khua puak zo le a hoih peuhmah zo lai ding hi a ci nuam ka hi hi. Tua in ah hih thute Topa tungah i ap ciangin ah lungsim thalawp ki-apna Topa tungah i neihna ding kong ngen hi. Sawlpite ap ni. Itna tawh kim Topa Pasian, tuni in ah hih bang hun nuam hun pha hong pia na nen ka nuam uh hi. Tu-in sumpi donnate ka neihna ding uh ah nangma min le ngam a dingin ah na sepkhiatna dingin ah sumpi a kidong ahi hi. Hih sumpite hi leh amah in ah tawmno bek hi ding a Topa Pasian aw, ahi zongin a kizatna munah tangtun takin, khauh takin, muibun takin a kizat theihna dingin Topa na khut sungah hong ap hi ung. Hih sumpi bek tham lo in ah kote ngaihsutna le kote ngelna le nong piaksa pilna le thahatnate le neihsa lamsate tawh Topa a dingin ah hih Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong in ah ka kizat semsem theihna ding Topa tuni ka lungsim sungah na Kha Siangtho in ah na semin thupha hong piasak in. Ka ki-apna uhte, sumpi tawh ka ki-apna uhte hi ta leh, neih le lam tuamtuam lungsim ngaihsutna thungetna tawh ka ki-apna uhte uh Topa nong sang in, na minthanna ding hisak ta in ci-in ka Topa Jesu tawh na khut sungah ap in ah kong thum kong ngen uh hi. Vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Ta i neih zel pawlpi sungsanna le nauapna tuni August nipi nunung nipi 5na ah hih bang i zat theih ding Topa a hun hunin mi hong puak den ahih man Topa tuni lungdamna ko masa hang. Tua hi na tuni in zong ei hih TBCY pawlpi tawh khut kilen dingin lunggulhna, ngaihsutna le khentatna tawh pawlpi ah hong ki-ap ding ahi. Tuni in Kansau pawlpi panin ah Nu Dim Khawl Cing ahi zong, Ta Domas Thangte ahi zongin tuni in ah ei pawlpi ah apna ding hong khensat uh hi. Tua bek tham lo in ah hih lai-ah eite TCC sangah sang hong kah ahi, first year tu kum a hong kah ahi, Ta Zam Sian Khai. Tua pen tuni in mai-ah hong pai a, ki-apna hun. Nihna ah, nauapna ah, Siapa Thoppi le Nu Cing Lemte. Nong dawn pahpah kei lo nawk cih kha. Lungdam hang e. Topa thupha pia in ah, nauap ding le pawl sung ki-ap dingte zong a ut takpi mah na hiam cih tawh ka tong gawt ding ka hi. Ka lungki kei uh maw. Topa thupha pia in ah, kha 8 kha nipi nunung pen dong nipi simin kal khat sung buaina, liam theihna, nat theihna, si theihna tampi lakah hong lai a, tua bangin amah biakna biakinn siangtho sung i theih manin lungdamna tampi tak nei hang. Pawlpi mi khempeuh Topa min tawh na khut hong leng ing. Tua bek hi lo in ah, i pawlpi, TBCY pawlpi ahi lo, mun tuamtuam pan zong, Zangkong ah vai tuamtuam nei a paite, i minam kikhopna koi ah om hiam ci hong kan in, tua banga nong kikhop tampi mah zong hong pai om ding nen mana lungdamna pawlpi tangin ah hong ko ing. Khaihuai, kei a ni na tu tunga tu nipi a ngiat pen TBCY pawlpi ah a masa penpen hi a ci hong kikhawm masa penpen om leh hehpihna tawh hong ding ve ua. I om hia? Om lo ci o. Aw, huai ka. Khut pen na tu ma mi ka ma. Tua banah hong kikhawmsa hi napi a, i theih ding a kisam khat om lo. Tua pen kua hiam cih leh Kawlpi, Leipi pawlpi panin ah U Pau Bawi le mit a thaman simte in ah na en ding uh a, na mu kha ding uh a. Bata sung gong thuang ah Niang Sian Tawi Lun a tanu, tua kia zong kikhawm thei a. Tawi Lun ahih leh kumpite in ah hong pahtawisak in ah, Cheu Bata gong thuang ah ci-in ah Korea gam ah leilai zin va pai-in hong tung kik hi a. Tun den a thungetna i zak mah bangin ah Biak Lian, Pa Mangte, Nungte, tapa mah tawh Lal Biak Lian mah bangin hun dangah pilna sia zong Pasian puaksak ding hi. Ken a zong ui um hi. Bang hiam cih leh Zomite hong pahtawi, hong lamsak hi manin a banban a puak ding hi. Lal Biak Lian zong thu ngetsak ding a, va cidam ding a, gualzawhna tawh ciah kik ding a, i gam i lei ah Zomite le thu um mite in ah Pasian laisiatna zong hi hi ci. Tun U Pau Bawi le Tawi Lunte na omna pan ding si nuam. Cheu Bata gong thu Korea pan a ding a hi va pai a hong ciah. A banban a tun tua na muh bang a Pasian a banban a hong pah, hong lamto ding hi. Lungdamna tampi nei hang. Koi lai hi a, koi lai pawlpi pan ci bel hong dong se lam en la. Koi dang pan hi ding a, Leipi pawlpi pan hi ve. Topa thupha hi, minamte Topa lamdawh lamsakna hi. Pasian in ah mite thupha piakte pungsak behlap hi. Kong pungsak ding, kong behlap ding ci hi a. Tua mah bangin ah Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong zong a pualam panin ah Zangkong tungin hong behlapna, pawlpi mite sung pan ah tu le ta, suan le khak hong pia in hong behlapna, tuate an ning a kha simin ah tatsak loin hong pia Pasian duan lam hian. Tuni zong den hai tak sa mah bangin ah Tang Zam Sian Khai, Nu Dim Khawl Cing, Tang Dong Ma Sang, tua teng Pasian tua a pi hang a, tua bang mah in ah Sia Khuapi le Nu Nente sung pan a hong piaksa Lia Niang I Dam, Pasian tua apna nei ding man ah pawlpi president le associate secretary a mai-ah hong pai hang a hong thum ing. eite mai-ah makai pulpit luah teng tungah zong lungdamna hong pulak ing. Tuni in tua bek tham lo in ah la tawh mate, ei hang biakpiakna hong neihsak ahi khangnote tungah zong nakpi tak lungdam hang, den mah a amau mai lo a kisa male voice te tungah zong lungdam. Tuni in ah sumpi hong donsak makaite upate tungah hi zong in ah, a diakdiakin kuamah sumpiak paipiak ahi lo, hih lai-ah pa kong suansakte zingsang sim a eite tut nading na sem a tutphah hong na dawhsak dimdem, a diakdiak Pa Pau tungah hi zongin, den ciang ei kikhawm khin leng kuamah sawl a man lakha leuleu in ah, kuamah a huh a panpihna om lo napi hangin, kei se hi cih dan khat in tavuan la a, nisim a tavuan hong laksak ahi na hong sepsak ngiatngiatte tungah hi zong, a munmun ah ei pan theihna ciatciat ah na a sem i pawlpi a neu a lian Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah thu laksak ding tawh kisai in ah hih lai-ah bulletin ah a kia i vekpi in sim khin i hih manin ah tuate hong zasak nawn dah ning in. A kia kha lo, a kiatna lakah a na kihel kha lo pawlkhat hong gen nop a, communication te i makaihna tawh hi mate nisim thalakna pen a sem a bawl ei pawlpi hi in ah, a sum le a pai a thu pen ZCLS i sawl ahih manin tuni in ah September, October, November kha a ding mate tuna tuni in kingah ta hi, inn nuai-ah kingah ta ahih manin ah, na lei ahi zongin na kingah thei ta hi cih khat na hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, youth khangnote i makaihna tawh den ciang hih nuai-ah zong na na kisuang in cin, mai kigin ni maw, mai kigin ni, na lungtang hong pia in cih thulu tawh, Pastor Zen Dot Mang speaker ding hi. Mai kigin ni, nitak lam nai 1 panin ah nai 3 kikal hih lai mah ah biakpiakna hong ding ahih manin, a neu a lian khangno a kici khempeuh kihel dingin ah khangno lamten hong zawn uh hi. Tua ahih manin ah a neu a lian i kihel ding mangngilh kei ni. Khangno bek hi lo in ah pawlpi mi a neu a lian a pai zo bangbang i kihel ding khangnoten hong zawn uh hi. September ni 5 maw, mai kigin ni, a hun pen nitak nai 1 panin ah nai 3 hih lai biakinn mah ah Pastor Zen Dot Mang in hong makaih ding hi cih tua teng i pulak nuam hang. Tuni eite kha a nong vak ding Siapa, Siapa in Lai Siangtho simna a teelna hong sim ning. Tuni a i thulu ding pen Topa thupha cih hi in, Topa thupha bangteng cih thulu nuai-ah i sim theih, i zak ding Lai Siangtho pen Korintu nihna a lian 13, a neu 14. Hih pen hoih tak na na ngai leute, nisim a kikhop sim a siate in ah benediction thupha piakna kammal hi cih ciat ahih manin, tuni in a Lai Siangtho tang mahmah pan siapa hong teel ahih manin hampha mahmah hang. Ei Zomite thupha nei phadiak minam hi dingin ah kilamen ing. Topa thupha lunggulh ing. i lawm ZBCM te bangin ah thupha ngah minam cihte a thubulpi, thubulpi uh ahi. Tuma kum 20 pawl kim khawng ei tang i thupha kipaina in ah Topa thupha, Topa thupha ci i limzan mahmah. A diakdiakin tu hun ciangin ah Viber sungah, SMS ah, email kikhakna ah i kivaikhak, i kimangkhak tak ciangin Topa thupha ci i limzan mahmah kammal khat suak hi. Tua in ei Zomite adingin ah i lunggulh mahmah hih Topa thupha cih pen a taktak bang hiam ci lehang, ngaihsun in ah kan lehang, tua Topa thupha khat le khat i ngaihsutna zong kibang lo kha mai thei tak ding hi. Laphuakpa T.S. Khai in ah Jesu maw a thupha ci la na phuah in ah, hauhna thupha hong pia Pasian, nong piak hauhna hi hangin ah nang kong mangngilh kha zel uh. Pilna thupha hong pia Pasian, nong piak pilna hangin nang kong mangngilh kha zel uh. Jesu maw a thupha koi teel zaw ding hiam ci-in ah la in ah na lak huam hi. Na i tun lai in ah tua i khamgam, i zanggam tua bang mah hi. Hih Yaudi tai sung tengah haksat gen te i tua lai in ah nupi khat, amah bel hau simsim hi tua. Ahi zongin zan khat thu in ah a neih a lam teng, zan khat thu in ah a pasal a innkuanpih teng khempeuh si mangin amah bek a suahtak tak ciangin ah, cimawh in ci nading thei loin leitung nate cih bangmah hi kei cih tel taktak ta in ci-in ah gen ngam lo hi. Ute naute, tui sak in ah i nuntakna sungah i lunggulh mahmah Topa thupha bang a hiam cih a thakin ngaihsun in. Tuate hangin ah, tua i lunggulhnate tungtawn in ah Pasian i naihzawh nadingin ah hong zawn nuam ka hi. I Khamtung gam tu laitakin ah, a diakin ah Kawlgam bup hi phial ta leh, zanggamte thupi kei cihna hi lo hangin Khamtung gam in ah haksat gentheih tuak laitak hi. Yapa Mung Khum Mung in ah a man deuh bang gen hiam cih leh, Zomite refugee ut lua kisa, refugee ngah bang pen kilungdampihte tu-in ah i phual ah refugee taktak tung ta hiam ci. Cih bang mah in ah i takpi. Buk kilam, an kipuak, gentheih haksatna. Hih lai mun panin ah, a gal panin za in, Facebook in ah en in, email in ah i et bek leh, telephone tawh i kizak bek i hi hangin, a tuak taktakte a dingin ah tu laitakin tui cin tun nawi hun tawh kilamdang lo ding hi. Tui cin bek tung lo in ah, buan cin tung in ah, i sanggam i unau tampi tak inn le lo lo tawh gentheih haksatna sungah a om laitak ahi. Tua bang i kim le pam tampite sungah tuni, tuni-a i neih a tawntung a i neih ding, tuni-a i san a tawntung a kimang ding Topa thupha thu kikum dingin ah hong zawn nuam ing. I Lai Siangtho sungah benediction ahih kei leh thupha piakna cih mun tampi a om in, a diakdiak in ah Gamlak Vakna a lian 6 a neu 22 le 27 sungah priestly benediction, siampite thupha piakna cih khat Thuciam Lui sungah na na om hi. Tua in ah bang ci gen hiam cih leh, Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia in note tungah nopsakna thupha hong pia ta hen, ci-in ah siampite in ah thupha a piak ciangin, amaute in tua bangin Israel mite tungah keima min lo ding uh a, keimah in amaute thupha ka pia ding hi, ci-in ah Gamlak Paunak Lai Siangtho sungah thupha piakna, benediction khat na na om ngei hi. Thuciam Thak sung i et tak ciangin ah tua thupha piakna pen a kammal a tuamtuam tawh a zatna na na om a, a diakin tuni-in tu hun laitakin pawlpite ah biakpiakna i mat takteh siapite in, siampite in ah thupha hong piak ciangin i zat pen, den a i sim Lai Siangtho, i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha, Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kikhop theihna thuphate note tungah tung ta hen, ci-in ah kikhop sim, kikhop sim in ah i zat amen i piak thupha, tuni-in ah thupha taktak Topa thupha hi, ci-in ah genin kikum in ah lungngai leng, ci-in ah hong teel le hong kiginna ahi. Kikhop ciangin thupha piakna tawh i kum a, tua thupha piakna lianlian pen a zeksah cih zong hi tuan lo napi in ah, a diakdiakin ei Tuiphum pawlpi bangah ordination ngahsa mite bekin ah hutlap thupha piakna zang hi a. Hih thupha piakna hun lian pen tuni-in ah, tun tui sangin ah i thu ngaihsun mahmah ding a, khat veivei a tawpna la kisa in ah, tun thupha piakna siapa hong din tak ciangin tun kitawp ta ding hi cih tel sitset ahih manin, nik bawl nuamin nik bawl, i vante a seng nuamin seng, pawlkhatte na ciah khawh. Ahi hang i biakpiakna a thupitna tak, i biakpiakna a thukhupna lianpi, siapa hong ding, thupha hong piakna i sanna hun lian tak pen khat veivei ngeina ngaihsut in ah thupi ngaihsut khol lo kha mai thei tak hi a. Tuni le tua kipanin biakpiakna, tua thupha piaknate nidang lai-in ah pawlpi masa hun lai, RC hun lai ci ni. Tua khit teh Anglican hun lai, a diak le tua hun pen sawlkhiatna a zat. Biakpiakna a panna pan a tawpna a khong a zawhna lian ahih manin, hih mi hih lai munah thungai, Pasian min tawh tha la a, a hong tung, Pasian tawh kilawm ta khawm khempeuhte in ah, ama mun siangtho biakinnpi sung panin ah leitung khuamial gamah, leitung mission khualah i kim le pam i nuntakna thupha tawh hong khahkhia in, tua thupha dawh in, tua thupha tawh paikhia in, i kalsuan ding a tawpna, a khong, a bucinna ahi a. Tua ahih manin siate thupha piakna kammal le tua thupha piakna hun pen thupi tak a i san dingin ah ka deih hi. Nung nipi sawn in ah kei Mawlamyine ah hong kha in ah, tuni a kong zat ding khawng mah ngaihsun sun in ah, ka ngaihsut kawmkawm in ah, biakpiakna, thupha piakna hong in, tua hong in ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh, thupha piakna pen mipi lam panin ah tua thupha dawh in hong hi teh, i khut bang hi ci mai leng hi mai lo ding hiam cih ka lungsim suak. Siate na hi ciah thupha hong pia, mipi in ah ip sungah i khut nga, ahih kei leh letpaih, ahih kei leh tutna hong domsa i hih sangin ah, thupi takin ngaihsun in, Topa thupha hong kipia ta ci-in sang dingin ah, a mansa in, khutdawhsa in, Pasian thupha ngak lah takin ah i ngak ding hi lo ding hiam ci-in ngaihsun. I zat theih leh Topa thupha pia ding hi. Topa thupha piakna hun lian ah i ut bangin om kei in, i mit hak phial zongin phamawh kei in, i mit si zongin phamawh kei, ei zongin ah Pasian thupha ngak lah takin ah i khut zaksa in ah i dawh ding. Tua pen thupha piakna hun i a manphatna hi. Tun kizo ta ding teh, tun man ta ei, thupha piakna ngak lo a ciahkhia cih bang, ahih kei leh a tuamtuam i sep nop teng sem in ah kiho saisai in cih teh pawl hiat lo ding. Tua hun lian thupi lai in ah amen tawh khum ngiat in ah tua thupha i lak thei ding in ah tuni sang in ah i sa ing. Tua hi in tua Topa thupha Thuciam Thak hun sungah Paul in ah Korin Lai Siangtho ah na gen. Mihingte a dingin, thu um mite a dingin ah thu tak a na ngaihsut thupha a na piak pen thu thum ahi. A khatna pen Topa Jesu Khrih hehpihna thupha ci. Tuni-in hih thute i gen ding ciang ka lungsim suak bang hiam cih leh Khristian picing nuntakna pen a kipatna phawk kik zel a, a mainawt nuntakna hi ci phawksak hi. I bulpi mangngilh ngei lo, a cin lo ngei lo, i bulpi phawk kik zel a, a mainawt Khristian nuntakna pen picing nuntakna hi. Tamveipi a cin lo, tamveipi i kipatna, i kipat ma, i zaw lo maw, i kipatna lian, i bulpi phawk kik phatphat ding, tua pen no suaksak thakthak ding ahi a. Tua manin ah hih thupha piakna kammal masa, i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha note tungah tung ta hen ci, amen i ci hi. Tuni sangin ute naute, i hinna, i nuntakna ah tua Jesu hehpihna i phawk kikkik leh i nuntakna cikmah ciangin cimtak huai lo ding a, i nuntakna nosuak ding a, i nosuakna Pasian, i nuntakna Pasian tawh i kizopna pen a thakin ah hong nungta tawntung ding hi ci pulak nuam ing. Bang hang hiam? Tuni-in Pasian tanu, Pasian tapa i suah theihna pen tua hehpihna hang liuliu bek ahi. Efesa Lai Siangtho sungah hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah uh hi ci. Ei up zawh man zong hi loin tua Pasian mah hong kipiak hehpihna hangin ah, tua hehpihna thupha hangin eite mawhna sungah mangthang ding, ama tanu tapa cihna ngah thei. Eite Pasian ta hi lo, khuamial ta panin ah khuavak ta i suah theihna pen eite hanciamna khat zong hi lo hi. Eite upzawhna zong hi masa lo hi. Eite piakzawhna zong hi lo hi. Eite thuman zawhna, eite cihtak zawhna khat zong kihel lo, ei lam pana khat zong kihel lo, Pasian lam liuliu panin hehpihna tawh eite kitankhia hi a. Tua hehpihna i phawk ni, i phawk thang ni in ah, i nuntakna a nuai-ah hong tawsat in, Pasian kei bangmah hi keng ei. Pasian nong it manin lungdam ing ei, nong hehpih manin lungdam ing ei ci-in i nuntakna khempeuh, kiphatsakna teng khempeuh satkhia in, hehpihna hangin ah khitui luang khuk ding, tua pen Khristian nuntakna i kipatna ahi. Tua hehpihna vangliatna in ah a gilo pente zong mawlsak, a gilo pente zong diksak in, mi khempeuh liangko kikimna hong koih in, Pasian hehpihna tawh hong kiang i zot theihna pen tua hehpihna hang ahi. Mangkam in ah grace, hehpihna kici pen a kammal tungtawn ah lak takte a gentel, i tel thei baih nadingin ah GRACE pen God reaches at Christ's expense. Topa Jesu hong kipiakna hangin, Jesu man piakna hangin, eite cikmah ciangah a kisawh thei lo ding, cikmah ciang kisai kha thei lo ding, a kigamla mahmah Pasian tawh i kizop khak theihna, i kibat kik theihna pen Pasian hehpihna cih i thuthu ahi hi. Ute naute, tu zingsangin ah i nuntakna tua hehpihna i vangliatna tawh eite hanciamna kihel lo, Pasian tanu, Pasian tapa i suah theihna a thakin phawk kik lehang, tua thupha in eite a tawntung in ah hong nosuaksak ding a, tua thupha in ah amah tawh hong tonkhawmsak thei ding a, tua thupha in ah kiphatsakna teng khempeuh nuaikhiat in ah kiniamkhiatna tawh ama kiang zuanin ama lamah a picing tate hong suaksak ding ahi hi. Amazing Grace la a phuakpa John Newton in ah tampi takin a phuak in ah, hih a la phuah pen Christian hymn-te sungah a minthang penpen khat in ah kigen hi. Hih la in ah hong hehpihna lamdang zen si ci-in ah phuaksuk phuaksuk in, a gam mangsa kei hong mu, mittaw tun khua ka mu ta. Tua hehpihna ka nuntakna, ka kampauna hong kidawmsak, launa teng vengsak, gimna dahna panin hong paisuakpih, inn dong hong tunpih hi ci. Tua hehpihna tuni-in ah i hinna, i nuntakna a thakin phawk in. Tua i bulah a thakin khatvei ciah kik zel in. Benediction thupha piakna kammal masa, i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha note tungah hong tung ta hen ci. Amen i cih simin, Pasian kei bangmah hi keng ei. Nong hehpihna hang bek a na tanu na tapa cihna ngah hi ing ei. Nang hang bekin, nong hehpihna hang bek hi ci khatvei a thak a i phawk kik zel ding. Deih ing. A nihna thupha pen bang hiam cih leh Pasian hong itna, Pasian itna, agape itna. Johan laikhak sung sim lehang, a diakin ah laikhak masa sungah Pasian pen ki-itna hi. Amah pen ki-itna i a phungpi, a bulpi ahi hi. Tua Pasian in ah eite hong it manin ah, Johan lian 3 a neu 16 sungah a tapa neihsun hong pia a, tua tapa um mi khempeuhte in ah tawntung nuntakna i ngah theihna ahi ci. I Khristian nuntakna i a bulpi Pasian itna tuni-in ah tua thupha sang dingin ah deihsak hi. Tua itna in ah i hinna, i nuntakna i a bulpi le a thupi pen mun hi napi in ah, tamveipi ei Khristiante in ah tua agape itna taktak i nuntakna le i kizopna ah mangngilh kha thei zel hi hang. A diakdiakin ah pawlpi bang i kikhop, biakinn bang i kikhop tak ciangin tamveipi lungmul i tan ciang bek mah kikhawm in, tua Pasian itna i kikhahkhiat loh, i kihawmkhiat loh sa vei thei. Social ciangah dinkhawm in, Pasian itna agape ciang i tun zawh loh sa vei thei hi. Tuni-in Khristiante nuntakna sungah itna a thakin kisam hiam? Mangmuhna a lian 2 a neu 4 panin ah 5 ciangah, ahi zongin note kong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei nong it bangin tu-in na hong it nawn kei uh hi. Tua ahih manin na lampialna uh phawkin na mawhna uh panin kihei unla, na gamtat ngeisa bangun gamta kik un. Na mawhna panun kihei-in na kisik kik kei uh leh note kiang hong pai-in na meivakna uh kong lakkhiatsak ding hi. Khristian tangthu sungah tua Pasian itna, agape itna, ama lam hong it bek tham loin en zong tua itna i khahkhiat theih nading itna pen nungtasak zo lo, khangsau khomsak zo lo hi ding hi in ah ka ki-um hi. Bang hang hiam cih leh, Europa gam a tungte in nidang lai-a biakinn lianpipite tu-in ah biakinn zong hi nawn kei. Biasai peuh hi, nupi papite peuh kikhawm lel, khangthakte khangnote om kei a ci uh. America nangawn ah tua bangin a pawlkhat om hi a kici pen a gamla mahmah ding le eite tawh kisai vet lo ding. Aw, nidang lai-ah amau tuate ei ve maw, ci-a kingaihsut pen. Nungsawn nipi ni-in ah Mawlamyine ah zingtung kikhopna pen Anglican pawlpite hi. Biakinn lian mahmah in ah, i Bogyoke kiangah biakinn ciah a pha khat hi. Tua ni pen Bible Sunday, Bible Day ahih manin, thupi lak ahih manin ah, Anglican pawlpi nih a om, Saint Matthew le Saint Anthony nih a om pen kigawm ding ci-in ah combine service in ah a na bawl ding hi. Kei zong kikhawm ding a cih manin zong hong thupi sim mahmah uh a. Ahi zongin kikhawm ding a, a siampipa tawh, a siapa tawh pulpit huam sungah ka nih uh a lut a thu ka ngen lian un ah mipi guk bek pha hi. Tua biakinn lianpi, biakinn sangpi a zahtak huai diam ngam. Kikhop kipat dingin ah mi guk pha a, ka zawh ciangin ah 22 pha hi. Gamlapi kei, ei kiang a zong Mawlamyine bek hi kei, innkuan sung tung kha ding hi. Pasian itna i sungah a nungta hiam? Tua Pasian itna tawh kikhim pawlpi sungah midangte tungah i nungta hiam? Korin Lai Siangtho in a na gen pen itna a om kei leh a ging thei dau tuah bek tawh kibang ding hi, ci. Itna bek ah nuntakna om a, ki-itna om kei leh na khempeuh guak suakin keu in lak ding bangmah om lo thei hi. Tua hi Korin pawlpi mite tungah thupha piakna kammal a zat, Pasian hong itna thupha note tungah hong tung ta hen. Tuni tua itna thupha sang bek tam loin a hawmkhia zo ding le a zekkhia zo ding le i nuntakna, i hinna a kilangsak zo dingin Pasian in ah eite hong lamen ahi hi. Gen nuam hi a. A nunung pen ah thupha thumna, Jesu hehpihna, Pasian itna ci-in a thumna pen Kha Siangtho tawh kikhop theihna thupha. Kha Siangtho tawh kidim nuntakna i cih hun in hih thu zong a thupi semsem le a thupi zaw diak khat in ngaihsun ing. Hih kikhop theihna, fellowship, hih kikhop theihna koinonia cih kammal pen i tapidaw nuntakna hun sauveipi ah Pa Pasian, a Tapa Jesu ci-in ah Kha Siangtho pen tua Pasian tei vangliatna dan khat dingin ah i ngaihsun sauveipi om thei. Ahi zongin tanglai-a Nicene Creed, Nicene upna, sawltakte upna, Lai Siangtho i hong pulak in i Pa Pasian zong Pasian hi a, Jesu zong Pasian hi a, Kha Siangtho zong Pasian hi. Tua Kha Siangtho zong pen vangliatna khat maimai, hun khat ciang mah hu ciang tum ding hi lo, amah pen mihing person ngiat mah hi a. Manglai bangin Mangkam in gen ding hi leh, he, it hi lo in ah, he mah ci-in ah a na gen. Amah mah person, amah mah eite tawh omkhawm, Pa, Tapa tawh kibang Pasian mah hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah kimu thei. Tua ahih manin tua Kha Siangtho Pasian pen eite tawh khawmkhawm, eite hong ompih, eite tha hong pia, eite lam hong lak, lamhilh Kha Siangtho, nisima hong tenden, hong nuntakpih Kha Siangtho ahi. A hun hong khen ciangin ah Pa hun, Ta hun, Kha Siangtho hun ci-in ah a na kikhen bangmah in, Kha Siangtho hun i cih pen tua Pasian in ah, Kha Siangtho Pasian in ah na a sep hong ompih hun hi. Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho tawh kikholhkhopna cih pen tuni-in ah Khristiante adingin a lo thei lo i nuntakpih ding ahi hi. Tua Kha Siangtho tawh kikholhkhop theihna thupha note tungah tung ta hen ci. Amen i piak ciangin ah bang i hihna khiatna nei i sa hiam? Kikholhkhawm cih pen ol lo khat hi. I kithutuak in a kikholhkhop thei lo hi. Hun tampi a dong gentehna in ah khangam le naupang hong kikholh ding haksa a, khat in gual nei a cih bangmah in ah i khangualte tawh i thutheih kibang, i thudeih kibang, i vaihawm nop, i gen nop a kibangte pen i kikholh ciangin ah nuam khat hi a ki. I ngaihsut kibang lopi, i deihdan kibang lopi, kikholhkhop ding haksa mahmah hi. Ahi zongin Kha Siangtho in tuni-in ah thu-um mite amah tawh kikholhkhawm dingin kongkhak ah dingin kiu in eite hong ngak hi. Kha Siangtho in ah amah tawh kikholhkhawm thei dingin eite hong lamen a, eite hong ngak a, kikholhkhoppih nuam in ah a tawntungin a mansa in amah hong ki. Ahi zong tua Kha Siangtho tawh kikholhkhop nading ah tua Kha Siangtho i zia, i tel, i theih ciang bekin kikholhkhop thei ding ahi a, Pasian Kha Siangtho pen hangsan mahmah hi. Tua Pasian Kha Siangtho pen pilvang mahmah hi. Tampi om lai nante, kei ngaihsutna, kei muhna ah Pasian Kha Siangtho pen hangsan mahmah bek tham lo in ah pilvang mahmah hi. Tua Kha Siangtho tawh kikholhkhawm dingin ah Lai Siangtho in ah hong hanthawn a, Pasian hong deihsak thupha ahi. Bang hang a hangsan thei hiam cih dikzul lo. Hi lele maisak ziau lo. Sawltak a lian 6 a kipatna lam a neu 3 panin 6 sung bangah Ananias le Safira thu i mu a. Neihsa teng zuak, vekpi piak ding napi-in a langkhen. Hih teng mah hiam? Hi mah hi. Topa, a zi hong pai, tua bang mah hi. Ananias aw, bang hangin Satan thu in gamta in, na lo zuak sumte pawlkhat kem sinin Kha Siangtho khem na hiam? Kha Siangtho bangtan kikhem kha hiam in hi a? Tua lo na zuak ma-in nangma a hi a, na zuak khit ciangin a sum zong nangma a mah ahi hi. Tua hi napi-in bang hangin tua bangin gamtat ding ngaihsun peuhmah na hi hiam? Mite a khem hi loin Pasian a khem na hi hi, a ci. Ananias in hih thu a zak phetin thakhatin si-in puksuk pah a, hih thu a za mi khempeuh a lau mahmah uh hi. Kha Siangtho Pasian hangsan, dikzul lo, ahi ding bang taka gamtat hong lamen ahi. Tuni i Khristian nuntakna ah tua Kha Siangtho tawh a kikholhkhawm ding mah in i kalsuan thei hiam? Tanglai in ah neih khempeuh gawmkhawm dingin zekkhawm ding a cih hun hi. Tuhun teh tua bang bel hi sam lo hi. Ahi zongin nangma lungsim tawnga Pasian tawh kizop nading na cih tak ah nang bangtan na nungta zo hiam? Kha Siangtho kikhawmpi khop ding ciang mai. I lungtai hiam? Tua Kha Siangtho pen hangsan bek lo in ah, pilvang mahmah, thu thei baih mahmah, sensitive mahmah hi. Hih lai munah Mangpite pa ka om ven ah, Munlaite. Munlaite i biakinn cingpa, i a dan hi leh i papa uh dan hi. Tu lian a hi ding hiam te ding in kei theih lai na. Amah thungen pen a pan, amah ki-ap, biakinn a zing tuang pai ding tawh a man a ap khawm. A biakinn nunga, biakinn cingte omna inn a om khiukheu pen Pasian tungah ki-ap in, hih biakinnpi mun siangtho ci-in ah nasia takin a ki-ap a nuntakna sungah bang thei hiam cih leh, ua, pi 200, pi 300 bang gamla ding, lam lianpi panin ah, Munlai lam lianpi panin ah biakinn huang sungah tuibum muang hong lut leh ka thei ci, a gimnam ka za ci. Kunza muang hong lut leh a gimnam ka za, Kha Siangtho in deih lo hi ci zen. Kha Siangtho. Tua pa i muhdan, tua pa i theihdan bang ka ngaihsut ciangin ah, Kha Siangtho pen pilvang mahmah, thu thei baih mahmah, ahi lo deih lo. Tua nuntakna ah Kha Siangtho tawh kikhawlkhawm nuntakna, lam khat pan tha hong piakna, hong hehnepna, hong tonpihna a om bang hi. Amah tawh a thuk deuh, a thuk deuh, a thuk deuh a i kalsuan tak ciangin, tua Kha Siangtho zia le tong tawh ama hopihna awte zah kalsuan theih nadingin i Khristian hinna pen nidang a bangmah kilamdang tuan lo, kimang lo, kipuahpha deuh, siangtho deuh, citak deuh, hanciam deuh a, vantung nasem ding a kilawm deuhdeuh ding a kalsuanna in ah, tua Kha Siangtho tawh kikholhkhop theih nading lampi tonna ahi hi. Ute naute, tu zingsangin thupha deih minam hiam? Tua i deih thuphate leitung neih theih, leitung ngah theih thupha maimai ah kinga lo in, a thukzaw thupha i kinga ding a, tua thupha in kikhop sima i san siate tung pana i san, Amen i cih. I Topa Jesu hong hehpihna thupha i nuntakna hong nosuaksak den leh i hihna tak hong phawksak in, kiphatsak nading le ki-ultunsak nading om lo Pasian mai-ah kiniamkhiat a amah i biak theih nading thupha. Langkhat itna, deihna lo itna tawh Pasian hong it manin ama tapa hong pia. Tua hong piak itna hangin ah ama tate cihna hong ngahsakna, tua itna i phawk manin, tua agape itna mah khahkhia in ah itna tawh kihenkhawm, itna tawh leitung khempeuh beh khat phung khat a suakkhawm nuntakna i nuntak bek tham loin, i nisim nuntakna kuama tel lo, kuama muh theih lo, i sungtawng nuntakna ah Pasian, tua Kha Siangtho Pasian tawh kiho in, kilawm ta in, en hopih in, aman hopih in, kikhawlkhawm in, nuamsa in, picing to, picing to in ah kalsuan in i om theih nadingin benediction, Topa thupha tuni eite a dingin ah kisam pha hi hang. Leitungah muan ding bangmah om lo laitakin, inn le lote tui-in tai, leitangte lingin, amkhamin om laitakin, a muanhuai zaw Pasian thupha lunggulhin, tua Pasian thupha tawh nungta khawm ni ci-in ah zawn nuam ing. I tan ciangin Topa thupha pia ta hen. Amen. Hong bawl Pasian kiang panin thupha i ngah theih nadingin thupha zawl a hong kidawk, ama nuntakna hong pai i Topa i sawm hehpihna thupha, itna khempeuh i khukpi ahi i Pa Pasian itna le nisim i nuntakna Pasian tawh nungta khawmin a sangzaw a sangzaw ah i kalsuan zawh nadingin hong lawmbawlin lam hong pi den Kha Siangtho kikholhpihna lampina in tuni-in amah hih biakinn siangtho sungah ngakin kikhawlin thupha sang note khempeuh tungah hih thuphate a thakin hong tung henla tatsan loin hong paisuak ta hen. Amen. Tu kha a suak i pawlpi sung panin ah mimal 116 pha in ah amaute hong piak tuni ne le dawite a ding lungdam kohna thungetna nei khawm ni. Hih tengah kikhawm thei teng note omna tek pen ah Pasian zahtakna tawh nong kilah ding le mel dong nuai panin ah hong tung leu cin. Tu kha suak teng khempeuh hong tung leu cin. Tua le mihingte nuntakna hong piangsak Topa Pasian, tuni-in tu kha a suak, August a suak mimal 116 tengin nangma tungah lungdam ko biakpiakna hong neihna in ah, tuni hih biakpiakna khawm khempeuh muh le niangtui hong piak man Topa lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian aw, tuni-a ka thuzak uh om mah bangin amaute i nuntakna sungah Jesu Khazih hehpihna a tel semsem, Pasian itna a tel semsem, Kha Siangtho tawh kilawmta thei semsem mimal khat ciat ahihna sa teng khempeuh a thakin tuni-in ahi zaw semsem lai dingin a thupha piaksak ta in. Ka nek ka dawn ka kul ciang zong ko teng a nek khempeuh dawn khempeuh zong Pasian hehpihna, Jesu hehpihna itna thute le Kha Siangtho i hehpihna lamlahna kikholhkhopnate tawh lungdam takin a nek khawm a dawn khawm ding hong sak in ci-in Topa Jesu min tawh lungdam thu puakin thu ngenin ka nek ka dawn khawm ding Pa Pasian aw. Amen.